Нӕ горӕты администрацийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы Хӕдарцаты Асланы номыл уынджы та ивинаг у къӕвдаты дондзӕуӕн системӕ. Чи дзы уыд, уыцы ныххизӕнтӕн дӕр хъуамӕ баивой сӕ сӕртӕ, фӕлӕ иу кӕнӕ дыууӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ цӕрджытӕ хъаст кодтой, дондзӕуӕнтӕ гом кӕй сты, уымӕй. Адӕмы ӕмӕ хӕдтулгӕты ӕдасдзинадӕн уыцы фӕзынд тӕссаг у. Ныххизӕнтӕ гомӕй кӕй баззадысты, уыцы рӕтты-иу машинӕты цӕлхытӕ ныссагъдысты. Адӕм сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъуыддаг абон ӕмӕ знон нӕ равзӕрд. Ныххизӕнтӕн сӕ сӕртӕ афӕдзы рдӕджы размӕ систой. Мартъийы кӕрон адӕм администрацимӕ бахатыдысты, фӕлӕ та уым дӕр цӕлхдуртӕ фӕзынд. Администрацийы снысан кодтой фарста алыг кӕнынӕн ног ӕмгъуыд. Уымӕ гӕсгӕ адӕм сӕхӕдӕг бавдӕлдысты ӕмӕ тӕссаг рӕтты бӕласы къалиутӕ нытътъыстой. Хӕдарцевы уынгыл иумӕ дыууӕ хатты давд не рцыдысты донуадзӕн хӕтӕлты сӕртӕ. Уый тыххӕй горӕты администраци архайы, цӕмӕй уыцы сӕртӕ тагъд ӕлхӕд ӕрцӕуой ӕмӕ сӕ сӕхгӕнӕм, цӕмӕй фӕндагыл мацы фыдбылызтӕ ӕрцӕуа.